Oy, shout out de kuno mo sir. Nga. Ay patakag yaw-yaw na mong baba sir kay mura man kag silingan ako eh. Kaya nakaibaw kas tibok na kong kinabuhi. Magkatawa lang ko ano mong comment. Labaw pa ka sa kong igsuon. Kaya nakahibaw kung unsay akong kinabuhi. Yung nana kagarabi na ka mong istorya. Ubira kayo ka. Banay pa sir imong gi-share. Kung gusto jud ka makakauglit akong mga anak ko pagmangkon. Share oh. Oh, mo na income ani, nga kuan sir. Mo na income ani nga video. Makapalit tag litson sir. Tanawa. Angay pa imong i-share. Di kay akala kag bunga nga na mong baba dira. Eh palabi, kay wa ka kabaw unsa akong kinabuhi. Ha? Wa ka kabaw. Wala ka kasubaybay kung unsa among kinabuhi. Hindi aya, tigulang na ba ka sir, pero gaba lang jud nimo. Di lang ko magabanin taw, pero gaba lang jud nimo. Kay istorya ko sa imong nana sir tungod lang pud sa imong grabe na pud kay ka mga istorya. Uy dulot pud sa bukog. Wala ka kasabot sa imong trabaho nga content creator sir. Palabi. Alang palabi jud. Ako lay maluoy nimo. Ha?